Membru oitavu governu hamutuk 28 simu pose iha sesta-feira ne'e iha Palásiu Nobre Lahane, maibé Xanana Gusmão no Alfredo Pires la marka prezensa. Ba auzénsia ida-ne'e, Primeiru-Ministru klarifika katak Ministru Estadu no Konselleiru Primeiru-Ministru no mós Ministru Rekursu Naturais sei simu pose iha segunda faze hamutuk ho membru sira seluk. Cumprir com lealdade as funções de que sou investido. Hafoin Prezidente Repúblika dekreta tiha lista membru governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru iha sesta-feira ne'e, governante 27 hamutuk ho Primeiru-Ministru simu pose husi Xefe Estadu iha Palásiu Nobre Lahane. Xanana Gusmão no Alfredo Pires ne'ebé antes ne'e naran inklui mós iha lista dahuluk ne'ebé fó sai iha Jornál Repúblika, maibé la marka prezensa sein justifikasaun. Maibé Primeiru-Ministru defende katak governante na'in-rua sei simu pose iha faze tuirmai. Deskulpa, ami sei iha tomada de pose ida seluk tan. I tempu ne'e, imi bele haree sé mak sei mosu iha ne'ebá. Iha tinan 5 tuirmai. Dezafiu sei barak iha oin, maibé ami fiar katak povu Timor sei la'o husik ami la'o mesak. Antes ne'e, Primeiru-Ministru propoin ema 40 resin hodi hola parte iha oitavu governu, maibé Prezidente Repúblika deside hodi dekreta de'it governante 30, tanba governante sira seluk deskonfia hetan alegasaun ba krime balun. Desizaun Xefe Estadu nian hetan mós kontestasaun husi Prezidente Aliansa Mudansa ba Progresu, liuhusi karta ne'ebé Xanana Gusmão hakerek ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé publika iha média sosiál. Fó hanoin fali katak Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão ne'ebé antes ne'e hatama ona karta rezignasaun ba Prezidente Repúblika, tanba sei asume knaar nu'udar Ministru Defeza iha oitavu governu mós ladauk simu pose. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN. Taur Matan Ruak rekoñese durante tinan 5 oitavu governu sei hasoru dezafiu oioin. Maske nune'e, Primeiru-Ministru oitavu governu ne'e garante povu Timor-Leste sei la husik sira la'o mesak. Taur Matan Ruak hatolia hirak ne'e hafoin simu pose nu'udar Primeiru-Ministru oitavu governu iha salaun Palásiu Nobre Lahane, Dili. Xefe governu ne'e dehan oitavu governu iha mehi ida de'it hakarak povu Timor-Leste tenke hetan moris di'ak. Oitavu governu, ha'u-nia governu, ami prontu atu hahú ami-nia servisu, hodi serví ita-nia nasaun, no serví ita-nia povu iha tinan 5 tuirmai. Dezafiu sei barak iha oin, maibé ami fiar katak povu Timor sei la husik ami la'o mesak. Sei akompaña nafatin, fulan lesu, lori lesu, tane lesu, ita-nia nasaun. Ami-nia mehi ida de'it, hakarak povu Timor bele hetan moris di'ak. Loron ba loron, sira-nia vida bele di'ak. Iha uma, oan sira bá eskola, iha bee moos, iha ahi, iha estrada di'ak para sira la'o bá mai. Buat ne'ebé sira presiza para hadi'a sira-nia moris loroloron nian. Tuir kbiit ne'ebé oitavu governu iha, ho tuir rekursu no osan ne'ebé ita-nia nasaun iha, ami sei halo buat hotu para ke espetativa ita-nia povu ninian labele monu leet ba rai. Tanba ne'e obrigadu barak ba povu Timor, obrigadu barak ba nasaun tomak, ba konfiansa ne'ebé fó ba oitavu governu. I ami promete sei servisu maka'as loos atu serví ita-nia povu no ita-nia nasaun. Taur mós promete katak sei servisu maka'as atu serví povu no nasaun. Taur husu apoia povu tomak atu servisu hamutuk ho governu, tanba milagre sei la iha, no atu hetan buat hotu bainhira ema hotu badinas servisu. Antes ne'e Primeiru-Ministru propoin ema na'in 42 hodi hola parte iha oitavu governu, maibé Prezidente Repúblika deside hodi dekreta de'it na'in 30, tanba sira seluk deskonfia hetan alegasaun krime balun. Desizaun Xefe Estadu nian hetan mós kontestasaun husi Prezidente Aliansa Mudansa ba Progresu, Kay Rala Xanana Gusmão, liuhusi karta ne'ebé dirije ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak no publika iha média sosiál. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN.